njengomzalwane uzuqaphele uma umzalwane ujonga ntoni umsebenzi. Amen. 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 So igama lakho uzibhalela ngeziqhamo eziphuma apha kuwe. Amen. Amen. So impossible nabantu abakholwayo sabehlula ngantoni na abakholwayo sabehlula ngantoni ngeziqhamo. Amen. Amen. Then iBhayibhile inendawo zooMateyu nooMarko neTestamente endala. Amen. Kanti xa uzofika neTestamente entsha ubona uLuka noYohane kukho indawo ebhale phaa izenzo. Amen. Amen. Kulaa ndawo yezenzo le ncwadi sifunde kuyo ichaza izinto ezenziwe ngabafundi bakaYesu. Amen. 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 So kwincwadi ezingaphambili abenzanga Amen. babefundisa abapostile. Then kwincwadi ezenzo ngawo bayenza ngoku le nto bekade betheni beyifundisiwe. So kuyenziwa ngoku akusamanyelwa kwenziwa laa nto ebekade beyimamelile. Amen. Hallelujah. Amen. That means uPetros, uPaulus ebekade bemamela kubani uYesu. Ngoku uYesu akekho bayenza ke ngoku. Amen. Ngexesha benza umsebenzi kaThixo bazenzela igama. Amen. Hallelujah. Amen. Basho banegama elaziwa ngabantu, banegama elaziwa ngumsathane. Amen. Igama elaziwa ngamadimoni, igama elaziwa ngamagqwirha. Amen. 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 Obani? OPaulus. Amen. Into abangabafana babuzwe bona bani ngobani kungenxa bengenaYesu bona. Amen. Abengakho bengasindiswanga bona. Amen. Bafundile bafundisa. Amen. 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 The reason why ubebanjwa ngamadimoni uma ungayifunda la ndawo le kukho indawo ethi la imoya yathi ngibabuze lambuzo yaba nomsindo emoya yawaqhawulela nempahla. Amen. Bathi uphuma ngomnyango bese beleqa banqwelekeka. Amen. Amen. Bekrwetshwa ngalo ngamadimoni. Amen. Amen. Akubona kwenye icawe lo umfana weAsha pha umfundisa pha ubeka izandla ebantwini ubeka izandla ebantwini abantu ke ngoba bayamxhasa ukuba angawi enzakala kuthiwa iAsha. Amen. Amen. So omnye umzalwane phaa ngoku ukhona ibambe losiso phansi asizombamba ngetayi umqitha. Amen. Amen. Bacala ngokufuneka uhlanga lo mfana ba banjwe ngetayi ngomzalwane. Amen. Amen. Then xa uphuma inkonzo abizele ecele mzalwane akho nini kuteni wawuyitya ngakho. Amen. Kanti ngomlwesihlanu usebhatini ngomgqibelo usetywaleni ngecawe uzecaweni.